Mais tandis que Néron s'abandonne au sommeil, faut-il que vous veniez attendre son réveil? Qu'errant dans le palais sans suite et sans escorte, la mère de César veille seule à sa porte? Madame, retournez dans votre appartement. Albine, il ne faut pas s'éloigner un moment. Je veux l'attendre ici. Chagrin qu'il me cause m'occuperont assez tout le temps qu'il repose. Tout ce que j'ai prédit n'est que trop assuré. Contre Britannicus, Néron s'est déclaré. L'impatient Néron cesse de se contraindre. Las de se faire aimer, il veut se faire craindre. Britannicus me gêne, Albine. Chaque jour, je sens que je deviens importune à mon tour. Quoi? Vous à qui Néron doit le jour qu'il respire, qu'il avait appelé de si loin à l'Empire. Vous qui, déshéritant le fils de Claudius, avez nommé César l'heureux Domitius. Puis tout lui parle, madame, en faveur d'Agrippine. Il vous doit son amour. Il me le doit, Albine. Tout, s'il est généreux, lui prescrit cette loi. Mais tout, s'il est ingrat, lui parle contre moi. S'il est ingrat, madame, ah, toute sa conduite marque dans son devoir une âme trop instruite. Depuis 3 ans entiers, qu'a-t-il dit? Qu'a-t-il fait qui ne promette à Rome un empereur parfait? Rome, depuis 2 ans par ses soins gouvernés, autant de ses consuls croient être retournés. Mais il la gouverne en père. Enfin, Néron naissant a toutes les vertus d'Auguste vieillissant. Non, non, mon intérêt ne me rend point injuste. Il commence, il est vrai, par où finit Auguste, mais craint que l'avenir, détruisant le passé, il ne finisse ainsi qu'Auguste a commencé. Toujours la tyrannie a d'heureuses prémices. De Rome pour un temps, Caius fut les délices. Mais sa feinte bonté se tournant en fureur, les délices de Rome en devinrent l'horreur. Que m'importe après tout que Néron plus fidèle, une longue vertu laisse un jour le modèle. Ai-je mis dans sa main le timon de l'État pour le conduire au gré du peuple et du Sénat? Ah, que de la patrie il soit s'il veut le père. Et qu'il songe un peu plus qu'Agrippine et sa mère. De quel nom, cependant, pouvons-nous appeler l'attentat que le jour vient de nous révéler? Il sait, car leur amour ne peut être ignoré, que le Britannicus Junie est adoré. Ce même Néron que la vertu conduit fait enlever Junie au milieu de la nuit. Qu'en faut-il? Ce haine, cet amour qu'il inspire.
cherchent-ils seulement le plaisir de leur nuit? Ou plutôt, est-ce point que sa malignité punit sur eux l'appui que je leur ai prêté? Vous, leur appui, madame. Arrête, Jérémie. Je sais que j'ai moi seule avancé la ruine. Que du trône où le sang l'a dû faire monter, Britannicus par moi s'est vu précipité. Par moi seul, éloigné de l'hymen d'Octavie, le frère de Junie abandonna la vie. Silanus, sur qui Claude avait jeté les yeux, et qui comptait Auguste au rang de ses aïeux. Néron jouit de tout. Et moi, pour récompense, il faut qu'entre eux et lui, je tienne la balance. Afin que quelque jour, par une même loi, Britannicus la tienne entre mon fils et moi. Quel dessein! Je m'assure un port dans la tempête. Néron m'échappera si ce frein ne l'arrête. Mais prendre contre un fils tant de soins superflus. Je le craindrai bientôt s'il ne me craignait plus. Une injuste frayeur vous alarme peut-être. Mais si pour vous Néron n'est plus ce qu'il doit être, du moins son changement ne vient pas jusqu'à nous. Et ce sont des secrets entre César et vous. Et quelques titres nouveaux que Rome lui défère. Néron n'en reçoit point qu'il ne donne à sa mère. Sa prodigue amitié ne se réserve rien. Votre nom est dans Rome aussi saint que le sien. À peine parle-t-on de la triste Octavie. Auguste, votre aïeul, honorera moins Livie. Néron, devant sa mère, a permis le premier qu'on porta les faisceaux couronnés de laurier. Et quels effets voulez-vous de sa reconnaissance? Un peu moins de respect. Et plus de confiance. Tous ces présents, Albine, irritent mon dépit. Je vois mes honneurs croître et tomber mon crédit. Non, non. Le temps n'est plus que Néron, jeune encore, me renvoyait les vœux d'une cour qu'il adore. Quand il se reposait sur moi de tout l'état, que mon ordre au palais assemblait le Sénat, et que derrière un voile, invisible et présente, j'étais de ce grand corps l'âme toute puissante. Les volontés de Rome, allant mal assurées, Néron de sa grandeur n'était point enivré. Ce jour, ce triste jour frappe encore ma mémoire, où Néron fut lui-même ébloui de sa gloire, quand les ambassadeurs de tant de rois divers vinrent le reconnaître au nom de l'univers. Sur son trône, avec lui, j'allais prendre ma place. J'ignore quel conseil prépara ma disgrâce. Quoi qu'il en soit, Néron, d'aussi loin qu'il me vit, laissa sur son visage éclater son dépit. Mon cœur même en conçut un malheureux augure. L'ingrat, d'un faux respect colorant son injure, se leva par avance. Et courant m'embrasser, il m'écarta du trône où je m'allais placer. Depuis ce coup fatal, le pouvoir d'Agrippine faire sa chute à grands pas chaque jour s'achemine. L'ombre seule me reste. Elle n'en implore plus que le nom de Sénèque et l'appui de Burrus. Ah, si de ce soupçon votre âme est prévenue, mais pourquoi nourrissez-vous le venin qui vous tue? Daignez, avec César, vous éclaircir du moins. César! Ne me vois plus, Albine, son témoin. Au public, à mon heure, on me donne audience. Sa réponse est dictée, et même son silence. Je vois deux surveillants, ses maîtres et les miens,
présider l'un ou l'autre à tous nos entretiens. Mais je le poursuivrai, d'autant plus qu'il m'évite. De son désordre, Albine, il faut que je profite. J'entends du bruit. On ouvre. Allons subitement lui demander raison de cet enlèvement. Surprenons s'il se peut les secrets de son âme. Mais quoi? Déjà Pyrrhus sort de chez lui. Madame, au nom de l'empereur, j'allais vous informer d'un ordre qui d'abord a pu vous alarmer, mais qui n'est que l'effet d'une sage conduite dont César a voulu que vous soyez instruite. Puisqu'il le veut, entrons. Il m'en instruira mieux. César, pour quelque temps, s'est soustrait à nos yeux. Déjà par une porte au public moins connu, l'un et l'autre consul vous avez prévenu, madame. Mais souffrez que je retourne exprès. Non! Je ne trouble point ces augustes secrets. Cependant, voulez-vous qu'avec moins de contraintes, l'un et l'autre, une fois, nous nous parlions sans feinte? Pyrrhus, pour le mensonge, eut toujours trop d'horreur. Prétendez-vous longtemps me cacher l'empereur? Verrais-je plus qu'à titre d'infortune? Ai-je donc élevé si haut votre fortune pour mettre une barrière entre mon fils et moi? Ne l'osez-vous laisser un moment sur sa foi? Entre Sénèque et vous, disputez-vous la gloire à qui m'effacera plutôt de sa mémoire? Vous l'ai-je confié pour en faire un ingrat? Pour être, sous son nom, les maîtres de l'État? Certes, plus je médite, et moi je me figure que vous m'osiez compter pour votre créature. Donc j'ai pu laisser vieillir l'ambition dans les honneurs obscurs de quelques légions. Et moi, qui sur le trône ai suivi mes ancêtres, moi, fille, femme, sœur et mère de vos mères. Que prétendez-vous donc? Pensez-vous que ma voix est un empereur pour m'en imposer trois? Néron n'est plus enfant. N'est-il pas temps qu'il règne? Jusqu'à quand voulez-vous que l'empereur vous craigne? Saurait-il rien voir qu'il emprunte vos yeux? Pour se conduire, enfin, n'a-t-il pas ses aïeux? Qu'il choisisse, s'il veut, d'Auguste ou de Tibère. Qu'il imite, s'il peut, Germanicus, mon père. Parmi tant de héros, je n'ose me placer. Mais il est des vertus que je lui puis tracer. Je puis l'instruire au moins combien sa confidence entre sujet et lui doit laisser de distance. Je ne m'étais chargé dans cette occasion que d'excuser César d'une seule action. Mais puisque sans vouloir que je le justifie, vous me rendez garant du reste de sa vie, je répondrai, madame, avec la liberté d'un soldat qui sait mal farder la vérité. Vous m'avez de César confié la jeunesse, je l'avoue, et je dois m'en souvenir sans cesse. Mais vous avez fait serment de le trahir, d'en faire un empereur qui ne sut qu'obéir. Non, ce n'est plus à vous qu'il faut que je réponde. Ce n'est plus votre fils, c'est le maître du monde. J'en dois compte, madame, à l'Empire romain qui croit voir son salut ou sa perte en ma main. Ah, si dans l'ignorance il le fallait instruire, n'avait-on que Sénèque et moi pour le séduire? Pourquoi de sa conduite éloigner les flatteurs? Fallait-il, dans l'exil, chercher des corrupteurs?
la cour de Claudius en esclave fertile, pour 2 que l'on cherchait, en eût présenté 1000 qui tous auraient brigué l'honneur de la vieillir. Dans une longue enfance, il l'aurait fait vieillir. De quoi vous plaignez-vous, madame? On vous révère. Ainsi que par César, on jure par sa mère. L'empereur, il est vrai, ne vient plus chaque jour mettre à vos pieds l'Empire et grossir votre cour. Mais le doit-il, madame? Et sa reconnaissance ne peut-elle éclater que dans sa dépendance? Toujours humble, toujours le timide Néron n'ose-t-il être Auguste et César que de nom? Vous le dirais-je enfin? Rome le justifie. Rome, à Troie affranchie, si longtemps asservie, à peine respirant du joug qu'elle a porté du règne de Néron contre sa liberté. Que dis-je? La vertu semble même renaître. Tout l'Empire n'est plus la dépouille d'un maître. Le peuple au champ de Mars nomme ses magistrats. César nomme les chefs sur la foi des soldats. Phraséas au Sénat, Corbulo dans l'armée sont encore innocents malgré leur renommée. Les déserts, autrefois peuplés de sénateurs, ne sont plus habités que par leurs délateurs. Qu'importe que César continue à nous croire, pourvu que nos conseils ne tendent qu'à sa gloire, pourvu que dans le cours d'un règne florissant, Rome soit toujours libre et César tout-puissant. Mais madame, Néron suffit pour se conduire. J'obéis sans prétendre à l'honneur de l'instruire. Sur ses aïeux, sans doute, il n'a qu'à se régler. Pour bien faire, Néron n'a qu'à se ressembler. Heureux si ces vertus, l'une à l'autre enchaînées, ramènent tous les ans ses premières années. Ainsi, sur l'avenir n'osant vous assurer, vous croyez que sans vous, Néron va s'égarer? Mais vous, qui jusqu'ici content de votre ouvrage, venez de vos vertus nous rendre témoignage. Expliquez-nous pourquoi, devenu ravisseur, Néron de Silanus fait enlever la sœur. Ne tient-il qu'à marquer de cette ignominie le sang de mes aïeux qui brille dans Junie? De quoi l'accuse-t-il? Par quel attentat devient-elle en un jour criminelle d'État? Elle, qui sans orgueil jusqu'alors élevée, n'aurait point vu Néron s'il ne l'eût enlevé, et qui même aurait mis au rang de ses bienfaits l'heureuse liberté de ne le voir jamais. Je sais que d'aucun crime elle n'est soupçonnée, mais jusqu'ici César ne l'a point condamnée, madame. Aucun objet ne blesse ici ses yeux. Elle est dans un palais tout plein de ses aïeux. Vous savez que les droits qu'elle porte avec elle peuvent de son époux faire un prince rebelle. Que le sang de César ne se doit allier qu'à ceux à qui César le veut bien confier. Et vous-même avouerez qu'il ne serait pas juste qu'on disposât sans lui de la nièce d'Auguste. Je vous entends. Néron m'apprend, par votre voix, qu'en vain Britannicus s'assure sur mon choix. En vain pour soulager tes yeux de sa misère, j'ai flatté ton amour d'un humain qui l'espère. À ma confusion, Néron veut faire voir qu'Agrippine promet par-delà son pouvoir. Rome, de ma faveur, est trop préoccupée. Il veut par cet affront qu'elle soit détrompée et que tout l'univers apprenne avec terreur à ne confondre plus mon fils et l'empereur. Il le peut. Toutefois, j'ose encore lui dire qu'il doit avant ce coup affermir son empire. Et qu'en me réduisant à la nécessité d'éprouver contre lui ma faible autorité, il expose la sienne.
dans la balance, mon nom peut-être aura plus de poids qu'il ne pense. Quoi? Toujours soupçonner son respect? Ne peut-il faire un pas qui ne vous soit suspect? L'empereur vous croit-il du parti de Junie? Avec Britannicus vous croit-il réunis? Quoi? De vos ennemis devenez-vous l'appui pour trouver un prétexte à vous plaindre de lui? Sur le moindre discours qu'on pourra vous redire, serez-vous toujours prête à partager l'Empire? Vous craindrez-vous sans cesse, et vos embrassements ne se passeront-ils qu'en éclaircissement? Oh, quitter d'un censeur la triste diligence, d'une mère facile affecter l'indulgence, souffrez quelques froideurs sans les faire éclater, et n'avertissez point la cour de vous quitter. Et qui s'honorerait de l'appui d'Agrippine? Lorsque Néron lui-même annonce ma ruine, lorsque de sa présence il semble me bannir, quand Pyrrhus à sa porte ose me retenir. Madame, je vois bien qu'il est temps de me taire et que ma liberté commence à vous déplaire. La douleur est injuste, et toutes les raisons qui ne la flattent point aigrissent ses soupçons. Voici Britannicus, je lui cède ma place. Je vous laisse écouter et plaindre sa disgrâce et peut-être, madame, en accuser les soins de ceux que l'empereur a consultés le moins. En prince, où courez-vous? Quelle ardeur inquiète parmi vos ennemis en aveugle vous jette? Que venez-vous chercher? Ce que je cherche. Ah, Dieu. Tout ce que j'ai perdu, madame, est en ces lieux. 2000 affreux soldats junis environnés ces vues en ce palais indignement traîné. Hélas, de quelle horreur ces timides esprits à ce nouveau spectacle auront été surpris? Enfin, on me l'enlève. Une loi trop sévère va séparer deux cœurs qu'assembler leur misère. Sans doute on ne veut pas que mêlant nos douleurs, nous nous aidions l'un l'autre à porter nos malheurs. Il suffit. Comme vous, je ressens vos injures. Mes plaintes ont déjà précédé vos murmures. Mais je ne prétends pas qu'un impuissant courroux dégage ma parole et ma crise envers vous. Je ne m'explique point. Si vous voulez m'entendre, suivez-moi chez Pallas, où je vais vous attendre. Attends, je comprends pas. La croirais-je, Narcisse? Et dois-je sur sa foi la prendre pour arbitre entre son fils et moi? Qu'en dis-tu? N'est-ce pas cette même Agrippine que mon père épousa jadis pour ma ruine? Et qui, si je t'en crois, a de ces derniers jours trop lent pour ses desseins à précipiter le cours? N'importe. Elle se sent comme vous, outragée. À vous donner Junie, elle s'est engagée. Unissez vos chagrins, liez vos intérêts. Ce palais retentit en vain de vos regrets. Tandis qu'on vous verra d'une voix suppliante sonner ici la plainte et non pas l'épouvante. Que vos ressentiments se perdront en discours. Il n'en faut point douter, vous vous plaindrez toujours. Ah, Narcisse! Tu sais si de la servitude je prétends faire encore une longue habitude. Tu sais si pour jamais je renonce à l'empire où j'étais destiné. Mais je suis seul encore. Les amis de mon père sont autant d'inconnus que glace ma misère. Et ma jeunesse même écarte loin de moi tous ceux qui dans le cœur me réservent leur foi.
Pour moi, depuis un an qu'un peu d'expérience m'a donné de mon sort la triste connaissance. Que vois-je autour de moi? Que des amis vendus qui sont de tous mes pas les témoins assidus, qui choisis par Néron pour ce commerce infâme trafiquent avec lui des secrets de mon âme. Quoi qu'il en soit, Narcisse, on me vend tous les jours. Il prévoit mes desseins, il entend mes discours. Comme toi, dans mon cœur, il sait ce qui se passe. Que t'en semble, Narcisse? Ah, quelle âme assez basse! C'est à vous de choisir des confidents discrets, Seigneur, et de ne point prodiguer vos secrets. Narcisse, tu dis vrai? Mais cette défiance est toujours d'un grand cœur la dernière science. On le trompe longtemps. Mais enfin, je te crois. Ou plutôt, je fais vœu de ne croire que toi. Mon père, il m'en souvient, m'assura de ton zèle. Seul de ces affranchis, tu m'es toujours fidèle. Tes yeux sur ma conduite incessamment ouverts m'ont sauvé jusqu'ici de 1000 écueils couverts. Va donc voir si le bruit de ce nouvel orage aura de nos amis excité le courage. Examine leurs yeux, observe leurs discours. Vois si j'en puis attendre un fidèle secours. Surtout, dans ce palais, remarque avec adresse avec quel soin Néron fait garder la princesse. Sache si du péril ses beaux yeux sont remis, et si son entretien m'est encore permis. Cependant, de Néron je vais trouver la mère. Chez Pallas, comme toi, la franchie de mon père. Je vais la voir, l'écrire, la suivre, et s'il se peut m'engager sous son nom plus loin qu'il ne le veut. N'en doutez point, Burrus. Malgré ses injustices, c'est ma mère, et je veux ignorer ses caprices. Mais je ne prétends plus ignorer ni souffrir le ministre insolent qui les ose nourrir. Pallas de ses conseils empoisonne ma mère. Il séduit chaque jour Britannicus, mon frère. Il l'écoute tout seul, et qui suivrait leurs pas les trouverait peut-être assemblés chez Pallas. C'en est trop! De tous deux, il faut que je l'écarte. Pour la dernière fois qu'il s'éloigne, qu'il parte. Je le veux. Je l'ordonne. Et que la fin du jour ne le retrouve pas dans Rome ou dans ma cour. Allez, cet ordre importe au salut de l'Empire. Vous, Narcisse, approchez. Et vous, qu'on se retire. Grâce aux dieux, Seigneur. Junie entre vos mains vous assure aujourd'hui du reste des Romains. Vos ennemis,
déchus de leur vaine espérance, sont allés chez Pallas pleurer leur impuissance. Mais que vois-je? Vous-même inquiet, étonné, plus que Britannicus, paraissez consterné. Que présage à mes yeux cette tristesse obscure et ces sombres regards, errants à l'aventure? Tout vous rit, la fortune obéit à vos vœux. Narcisse, c'en est fait. Néron est amoureux. Vous? Depuis un moment. Et pour toute ma vie, j'aime, que dis-je aimer? J'idolâtre Junie. Vous l'aimez? Excité d'un désir curieux. Cette nuit, je l'ai vue apparaître en ces lieux, triste, levant au ciel ses yeux mouillés de larmes, qui brillaient au travers des flambeaux et des armes. Belle, sans ornement, dans le simple appareil d'une beauté qu'on vient d'arracher au sommeil. Que veux-tu? Je ne sais si cette négligence, les ombres, les flambeaux, les cris et le silence, et le farouche aspect de ces fiers ravisseurs relevaient de ses yeux les timides douceurs. Quoi qu'il en soit, ravi d'une si belle vue, j'ai voulu lui parler. Et ma voix s'est perdue. Immobile, saisi d'un long étonnement, je l'ai laissé passer dans son appartement. J'ai passé dans le mien. C'est là que, solitaire, de son image en vain, j'ai voulu me distraire. Trop présente à mes yeux, je croyais lui parler. J'aimais jusqu'à ces pleurs que je faisais couler. Quelquefois, mais trop tard, je lui demandais grâce. J'employais les soupirs. Mais la menace. Voilà comme occupé de mon nouvel amour, mes yeux sans se fermer ont attendu le jour. Mais je m'en fais peut-être une trop belle image. Elle m'est apparue avec trop d'avantages. Narcisse, qu'en dis-tu? Quoi, Seigneur? Croira-t-on qu'elle ait pu si longtemps se cacher à Néron? Tu le sais bien, Narcisse. Et soit que sa colère m'imputât le malheur qui lui ravit son frère, soit que son cœur jaloux d'une austère fierté envia à nos yeux sa naissante beauté, fidèle à sa douleur et dans l'ombre enfermée, elle se dérobait même à sa renommée. Et c'est cette vertu si nouvelle à la cour, dont la persévérance irrite mon amour. Quoi, Narcisse? Tandis qu'il n'est point de romaine que mon amour n'honore et ne rende plus vaine, qui dès qu'à ses regards elle ose se fier, sur le cœur de Néron ne les vienne essayer. Seule, dans son palais, la modeste Junie regarde leurs honneurs comme une ignominie. Fuis! Et ne daigne pas peut-être s'informer si César est aimable, ou bien s'il sait aimer. Dis-moi, Britannicus l'aime-t-il? Quoi? S'il l'aime, Seigneur? Si jeune encore, se connaît-il lui-même? D'un regard enchanteur, connaît-il le poison? Seigneur, l'amour toujours n'attend pas la raison. N'en doutez point, il l'aime. Instruit par tant de charme, ses yeux sont déjà faits à l'usage des larmes. À ses moindres désirs, il sait s'accommoder. Et peut-être déjà s'est-il persuadé. Que dis-tu? Sur son cœur, il aurait quelque empire. Je ne sais. Mais Seigneur, ce que je puis vous dire, je l'ai vu quelquefois s'arracher de ces lieux, le cœur plein d'un courroux qu'il cachait à vos yeux. D'une cour qui le fuit pleurant l'ingratitude,
là de votre grandeur et de sa servitude, entre l'impatience et la crainte flottant. Il allait voir Junie et revenait content. D'autant plus malheureux qu'il aura su lui plaire. Narcisse, il doit plutôt souhaiter sa colère. Néron impunément ne sera pas jaloux. Vous? Et de quoi, Seigneur, vous inquiétez-vous? Junie a pu le plaindre et partager ses peines. Elle n'a vu couler de larmes que les siennes. Mais aujourd'hui que ses yeux dessillés, regardant de plus près l'éclat dont vous brillez, verront autour de vous les rois sans diadème, inconnus dans la foule, et son amant lui-même attaché sur vos yeux, s'honorer d'un regard que vous aurez sur eux fait tomber au hasard. Quand elle vous verra, de ce degré de gloire, venir en soupirant avouer sa victoire, maître, n'en doutez point d'un cœur déjà charmé, commandez qu'on vous aime, et vous serez aimé. Ah, combien de chagrin il faut que je m'apprête. Que d'importunité. Quoi donc? Qui vous arrête, Seigneur? Tout. Octavie, Agrippine, Burrus, Sénèque, Rome entière. Et 3 ans de vertu. Non, que pour Octavie un reste de tendresse m'attache à son hymen et plaigne sa jeunesse. Mes yeux, depuis longtemps fatigués de ses soins, rarement de ses pleurs daignent être témoins. Trop heureux si bientôt la faveur d'un divorce me soulageait d'un joug qu'on m'imposa par force. Le ciel, même en secret, semble la condamner. Ses vœux depuis 4 ans ont beau l'importuner, les dieux ne montrent point que sa vertu les touche. D'aucun gage, Narcisse, il n'honore sa couche. L'Empire vainement demande un héritier. Que tardez-vous, Seigneur, à la répudier? L'Empire, votre cœur, tout condamne Octavie. Auguste, votre aïeul, soupirait pour Livie par un double divorce. Ils s'unirent tous deux. Et vous devez l'Empire à ce divorce heureux. Tibère, que l'hymen plaça dans sa famille, osa bien à ses yeux répudier sa fille. Vous seul, jusque ici contraire à vos désirs, n'osez, par un divorce, assurer vos plaisirs. Et ne connais-tu pas l'implacable Agrippine? Mon amour inquiet déjà se l'imagine, qui m'amène Octavie. Et d'un œil enflammé, atteste les seins droits d'un nœud qu'elle a formé. Et portant à mon cœur des atteintes plus rudes, me fait un long récit de mes ingratitudes. De quel front soutenir ce fâcheux entretien? N'êtes-vous pas, Seigneur, votre maître et le sien? Vous verrons-nous toujours trembler sous sa tutelle? Vivez, régnez pour vous. C'est trop régner pour elle. Craignez-vous? Mais Seigneur, vous ne la craignez pas. Vous venez de bannir le superbe Pallas. Pallas, dont vous savez qu'elle soutient l'audace. Éloigné de ses yeux, j'ordonne, je menace, j'écoute vos conseils, j'ose les approuver, je m'excite contre elle et tâche à la braver, mais
je t'expose ici mon âme toute nue. Sitôt que mon malheur me ramène à sa vue, soit que je n'ose encore démentir le pouvoir de ses yeux où j'ai lu si longtemps mon devoir, soit qu'à tant de bienfaits ma mémoire fidèle lui soumette en secret tout ce que je tiens d'elle. Mais enfin, mes efforts ne me servent de rien. Mon génie étonné tremble devant le sien. Et c'est pour m'affranchir de cette dépendance que je la fuis partout, que même je l'offense, et que de temps en temps j'irrite ses ennuis, afin qu'elle m'évite autant que je la fuis. Mais je t'arrête de trop. Retire-toi, Narcisse. Britannicus pourrait t'accuser d'artifice. Non. Non, Britannicus s'abandonne à ma foi. Par son ordre, Seigneur, il croit que je vous vois, que je m'informe ici de tout ce qui le touche, et veut, de vos secrets, être instruit par ma bouche. Impatient surtout de revoir ses amours. Il attend de mes soins de fidèles secours. J'y consens. Porte-lui cette douce nouvelle. Il la verra. Seigneur, bannissez-le loin d'elle. J'ai mes raisons, Narcisse. Et tu peux concevoir que je lui vendrai cher le plaisir de la voir. Cependant, vante-lui ton heureux stratagème. Dis-lui qu'en sa faveur, on me trompe moi-même, qu'il la voit sans mon ordre. Ouvre, la voici. Va retrouver ton maître et l'amener ici. Vous vous troublez, madame? Et changez de visage? Lisez-vous dans mes yeux quelques tristes présages? Seigneur, je ne vous puis déguiser mon erreur. J'allais voir Octavie et non pas l'empereur. Je le sais bien, madame. Et n'ai pu sans envie apprendre vos bontés pour l'heureuse Octavie. Vous, Seigneur? Pensez-vous, madame, qu'en ces lieux, seul pour vous connaître Octavie et des yeux? Et quel autre, Seigneur, voulez-vous que j'implore? À qui demanderai-je un crime que j'ignore? Vous qui le punissez, vous ne l'ignorez pas. De grâce, apprenez-moi, Seigneur, mes attentats. Quoi, madame? Est-ce donc une légère offense de m'avoir si longtemps caché votre présence? Ces trésors dont le ciel voulut vous embellir, les avez-vous reçus pour les ensevelir? L'heureux Britannicus verra-t-il sans alarme croître loin de nos yeux son amour et vos charmes? Pourquoi de cette gloire, exclue jusqu'à ce jour, m'avez-vous sans pitié relégué dans ma cour? On dit plus. Vous souffrez, sans en être offensé, qu'il vous ose, madame, expliquer sa pensée. Car je ne croirais point que sans me consulter, la sévère Junie ait voulu le flatter, ni qu'elle ait consenti d'aimer et d'être aimée, sans que j'en sois instruit que par la renommée. Je ne vous nierai point, Seigneur, que ses soupirs m'ont daigné quelquefois expliquer ses désirs. Il n'a point détourné ses regards d'une fille, seul reste du débris d'une illustre famille.
Peut-être il se souvient qu'en un temps plus heureux, son père me nomma pour l'objet de ses vœux. Il m'aime. Il obéit à l'empereur son père. Et j'ose dire encore à vous, à votre mère, vos désirs sont toujours si conformes aux siens. Ma mère a ses desseins, madame, et j'ai les miens. Ne parlons plus ici de Claude et d'Agrippine. Ce n'est point par leur choix que je me détermine. C'est à moi seul, madame, à répondre de vous. Et je veux de ma main vous choisir un époux. Oh, Seigneur, songez-vous que toute autre alliance fera honte au César, auteur de ma naissance? Non, madame, l'époux dont je vous entretiens peu sans honte a assemblé vos aïeux et les siens. Vous pouvez, sans rougir, consentir à sa flamme. Mais quel est donc, Seigneur, cet époux? Moi, madame. Vous? Je vous nommerai, madame, un autre nom, si j'en savais quelque autre au-dessus de Néron. Oui. Pour vous faire un choix où vous puissiez souscrire. J'ai parcouru des yeux la cour, Rome et l'Empire. Plus j'ai cherché, madame, et plus je cherche encore. En quelles mains je dois confier ce trésor? Plus je vois que César, digne seul de vous plaire, en doit être lui seul l'heureux dépositaire, et ne peut dignement vous confier qu'aux mains à qui Rome a commis l'empire des humains. Vous-même, consultez vos premières années. Claudius, à son fils, les avait destinés, mais c'était en un temps où de l'empire entier, il croyait quelque jour le nommer l'héritier. Les dieux ont prononcé. Loin de leur contredire, c'est à vous de passer du côté de l'Empire. En vain de ce présent il m'aurait honoré si votre cœur devait en être séparé. Si tant de soins ne sont adoucis par vos charmes, si tandis que je donne aux veilles, aux alarmes, des jours toujours à plaindre et toujours enviés, je ne vais quelquefois respirer à vos pieds, qu'Octavie à vos yeux ne fasse point d'ombrage. Rome, aussi bien que moi, vous donne son suffrage, répudie Octavie et me fait dénouer un hymen que le ciel ne veut point avouer. Songez-y donc, madame, et pesez en vous-même ce choix digne des soins d'un prince qui vous aime, digne de vos beaux yeux trop longtemps captivés. Digne de l'univers à qui vous vous devez. Seigneur, avec raison je demeure étonnée. Je me vois, dans le cours d'une même journée, comme une criminelle amenée en ces lieux. Et lorsqu'avec frayeur je parais à vos yeux, que sur mon innocence à peine je me fie, vous m'offrez tout d'un coup la place d'Octavie. J'ose dire pourtant que je n'ai mérité ni cet excès d'honneur, ni cette indignité. Pouvez-vous, Seigneur, souhaiter qu'une fille qui vit presque en naissant éteindre sa famille, qui dans l'obscurité, nourrissant sa douleur, s'est fait une vertu conforme à son malheur, passe subitement de cette nuit profonde dans un rang qui l'expose aux yeux de tout le monde, où je n'ai pu de loin soutenir la clarté, et dont une autre enfin remplit la majesté. Je vous ai déjà dit que je la répudie. Ayez moins de frayeur, ou moins de modestie.
N'accusez point ici mon choix d'aveuglement, je vous réponds de vous. Consentez seulement. Du sang dont vous sortez, rappelez la mémoire. Et ne préférez point à la solide gloire des honneurs dont César prétend vous revêtir la gloire d'un refus. Sujet de repentir. Le ciel, Seigneur, connaît le fond de ma pensée. Je ne me flatte point d'une gloire insensée. Je sais de vos présents mesurer la grandeur. Et plus ce rang sur moi répandrait de splendeur, plus il me ferait honte et mettrait en lumière le crime d'en avoir dépouillé l'héritière. C'est de ses intérêts prendre beaucoup de soin, madame. Et l'amitié ne peut aller plus loin. Mais ne nous flattons point et laissons le mystère. La sœur vous touche ici beaucoup moins que le frère. Et pour Britannicus... Il a su me toucher, Seigneur, et je n'ai point prétendu m'en cacher. Cette sincérité sans doute est peu discrète, mais toujours de mon cœur ma bouche l'interprète. Absente de la cour, je n'ai pas dû penser, Seigneur, qu'en l'art de feindre il fallut m'exercer. J'aime Britannicus. Je lui fus destiné quand l'Empire devait suivre son hyménée. Ces mêmes malheurs qui l'en ont écarté. Les honneurs abolis, son palais déserté, la fuite d'une cour que sa chute a bannie sont autant de liens qui retiennent Junie. Tout ce que vous voyez conspire à vos désirs. Au jour, toujours serein, coule dans les plaisirs. L'Empire en est pour vous l'inépuisable source. Si quelque chagrin en interrompt la course, tout l'univers, soigneux de les entretenir, s'empresse à l'effacer de votre souvenir. Britannicus est seul. Quelque ennui qui le presse. Il ne voit dans son sort que moi qui s'intéresse. Il n'a pour tout plaisir, Seigneur, que quelques pleurs qui lui font quelquefois oublier ses malheurs. Et ce sont ces plaisirs et ces pleurs que j'envie. Que tout autre que lui me paierait de sa vie. Mais je garde à ce prince un traitement plus doux. Madame, il va bientôt paraître devant vous. Seigneur, vos vertus m'ont toujours rassuré. Je pouvais de ces lieux lui défendre l'entrée, mais madame, je veux prévenir le danger où son ressentiment le pourrait engager. Je ne veux point le perdre. Il vaut mieux que lui-même entende son arrêt de la bouche qu'il aime. Si ces jours vous sont chers, éloignez-le de vous, sans qu'il ait aucun lieu de me croire jaloux. De son bannissement, prenez sur vous l'offense, et soit par vos discours, soit par votre silence, du moins par vos froideurs, faites-lui concevoir qu'il doit porter ailleurs ses vœux et son espoir. Moi, que je lui prononce un arrêt si sévère, ma bouche 1000 fois lui jura le contraire. Et quand même, jusque-là, je pourrais me trahir, mes yeux lui défendront, Seigneur, de m'obéir. Caché près de ces lieux, je vous verrai, madame. Renfermez votre amour dans le fond de votre âme. Vous n'aurez point pour moi de langage secret. J'entendrai des regards que vous croirez muets. Et sa perte sera l'infaillible salaire d'un geste ou d'un soupir.
échapper pour lui plaire. Hélas, si j'ose encore former quelques souhaits, permettez-moi, Seigneur, de ne le voir jamais. Britannicus, Seigneur, demande la princesse. Il approche. Qu'il vienne. Oh, Seigneur! Sa fortune dépend de vous, plus que de moi. Madame, en le voyant, songez que je vous vois. Oh, cher Narcisse, cours au-devant de ton maître, dis-lui. Je suis perdue. Je le vois parler. Madame? Quel bonheur me rapproche de vous. Quoi? Je puis donc jouir d'un entretien si doux. Mais parmi ce plaisir, quel chagrin me dévore. Hélas, puis-je espérer de vous revoir encore? Faut-il que je dérobe avec mille détours un bonheur que vos yeux m'accordaient tous les jours? Quelle nuit! Quel réveil! Vos pleurs, votre présence n'ont point de ces cruelles désarmer l'insolence. Que faisait votre amant? Quel démon envieux m'a refusé l'honneur de mourir à vos yeux? Hélas, dans la frayeur dont vous étiez atteinte, m'avez-vous en secret adressé quelques plaintes? Ma princesse, avez-vous daigné me souhaiter? Songez-vous aux douleurs que vous m'alliez coûter? Vous ne me dites rien? Quel accueil! Quelle glace! Est-ce ainsi que vos yeux consolent ma disgrâce? Parlez! Nous sommes seuls. Notre ennemi trompé, tandis que je vous parle, est ailleurs occupé. Ménageons les moments de cette heureuse absence. Vous êtes en des lieux tout pleins de sa puissance. Ces murs même, Seigneur, peuvent avoir des yeux. Et jamais l'empereur n'est absent de ces lieux. Et depuis quand, madame, êtes-vous si craintive? Quoi? Déjà votre amour souffre qu'on me captive. Qu'est devenu ce cœur qui me jurait toujours de faire un héros même envié aux amours? Mais... bannissez, madame, une inutile crainte. La foi dans tous les cœurs n'est pas encore éteinte. Chacun semble des yeux approuver mon courroux. La mère de Néron se déclare pour nous. Rome, de sa conduite, elle-même offensée. Seigneur, vous parlez contre votre pensée. Vous-même, vous m'avez avoué 1000 fois que Rome le louait d'une commune voix. Toujours à sa vertu, vous rendiez quelque hommage. Sans doute la douleur vous dicte ce langage. Ce discours me surprend. Il le faut avouer. Je ne vous cherchais pas pour l'entendre louer. Et quoi? Pour vous confier la douleur qui m'accable. À peine je dérobe un moment favorable. Et ce moment si cher, madame, est consumé à louer l'ennemi dont je suis opprimé. Qui vous rend à vous-même en un jour si contraire? Quoi? Même vos regards ont appris à se taire. Que vois-je? Vous craignez de rencontrer mes yeux. Néron, vous plairait-il? Vous serais odieux. Ah. Si je le croyais. Au nom des dieux, madame, éclaircissez le trouble où vous jetez mon âme. Parlez!
Ne suis-je plus dans votre souvenir? Retirez-vous, Seigneur. L'empereur va venir. Après ce coup, Narcisse, à qui dois-je m'attendre? Madame. Non, Seigneur, je ne puis rien entendre. Vous êtes obéis. Laissez couler du moins des larmes, dont ces yeux ne seront pas témoins. Eh bien, de leur amour, tu vois la violence. Narcisse, elle a paru jusque dans son silence. Elle aime mon rival, je ne puis l'ignorer. Mais je mettrai ma joie à le désespérer. Je me fais de sa peine une image charmante. Et je l'ai vu douter du cœur de son amante. Je la suis. Mon rival t'attend pour éclater. Par de nouveaux soupçons, va, cours, le tourmenter. Et tandis qu'à mes yeux on le pleure, on l'adore, fais-lui payer bien cher un bonheur qu'il ignore. La fortune t'appelle une seconde fois, Narcisse. Voudrais-tu résister à sa voix? Suivons, jusques au bout, ses ordres favorables. Et pour nous rendre heureux, perdons les misérables. Pallas obéira, Seigneur. Et de quel œil ma mère a-t-elle vu confondre son orgueil? Ne doutez point, Seigneur, que ce coup de la frappe, qu'en reproche bientôt sa douleur ne s'échappe. Ces transports dès longtemps commencent d'éclater. D'inutiles cris puissent-ils s'arrêter? Quoi? De quelque dessein la croyez-vous capable? D'Agrippine, Seigneur, est toujours redoutable. Rome et tous vos soldats révèlent ses aïeux. Germanicus, son père, est présent à leurs yeux. Elle sait son pouvoir. Vous savez son courage. Et ce qui me l'a fait redouter davantage, c'est que vous appuyez vous-même son courroux et que vous lui donnez des armes contre vous. Moi, Burrus? Cet amour, Seigneur, qui vous possède. Je vous entends, Burrus. Le mal est sans remède. Mon cœur
s'en est plus dit que vous ne m'en direz. Il faut que j'aime, enfin. Vous vous le figurez, Seigneur, et satisfait de quelque résistance vous redoutez un mal, faible dans sa naissance. Mais si dans son devoir votre cœur affermi voulait ne point s'entendre avec son ennemi, si de vos premiers ans vous consultiez la gloire, si vous daigniez, Seigneur, rappeler la mémoire des vertus d'Octavie, indigne de ce prix, et de son chaste amour vainqueur de vos mépris, surtout si de Junie évitant la présence, vous condamniez vos yeux à quelques jours d'absence, croyez-moi, quelque amour qui semble vous charmer, on n'aime point, Seigneur, si l'on ne veut aimer. Je vous croirai, Burrus, lorsque dans les alarmes, il faudra soutenir la gloire de nos armes. Ou lorsque, plus tranquille, assis dans le Sénat, il faudra décider du destin de l'État. Je m'en reposerai à votre expérience. Mais, croyez-moi, l'amour est une autre science, Burrus. Et je ferai quelques difficultés d'abaisser jusque-là votre sévérité. Adieu. Je souffre trop, éloigné de Junie. Enfin, Burrus, Néron découvre son génie. Cette férocité que tu croyais fléchir de tes faibles liens est prête à s'affranchir. En quels excès peut-être elle va se répandre? Oh Dieu, en ce malheur, quel conseil dois-je prendre? Sénèque, dont les soins me devraient soulager, occupé loin de Rome, ignore ce danger. Mais quoi? Si d'Agrippine, excitant la tendresse, je pouvais... La voici, mon bonheur me l'adresse. Eh bien, je me trompais, Burrus, dans mes soupçons. Et vous signalez par d'illustres leçons. En exil Pallas, dont le crime peut-être est d'avoir à l'Empire élevé votre maître. Vous le savez trop bien. Jamais sans ses avis, Claude qu'il gouvernait n'eût adopté mon fils. Que dis-je? À son épouse on donne une rivale. On a franchi Néron de la foi conjugale. Digne emploi d'un ministre ennemi des flatteurs, choisi pour mettre un frein à ses jeunes ardeurs, de les flatter lui-même, et nourrir dans son âme le mépris de sa mère et l'oubli de sa femme. Madame! Jusqu'ici, c'est trop tôt m'accuser. L'empereur n'a rien fait qu'on ne puisse excuser. N'imputait qu'à Pallas un exil nécessaire. Son orgueil, dès longtemps, exigeait ce salaire. Et l'empereur ne fait qu'accomplir à regret ce que toute la cour demandait en secret. Le reste est un malheur qui n'est point sans ressources. Des larmes d'Octavie, on peut tarir la source. Mais calmez vos transports. Par un chemin plus doux, vous lui pourrez plutôt ramener son époux. Les menaces, les cris le rendront plus farouche. Oh, c'est pourtant vain de me fermer la bouche. Je vois que mon silence irrite vos dédains. Et c'est trop respecter l'ouvrage de ma main. Pallas n'emporte pas tout l'appui d'Agrippine. Le ciel m'en laisse assez pour venger ma ruine. Le fils de Claudius commence à ressentir des crimes dont je n'ai que le seul repentir. J'irai, n'en doutez point, le montrer à l'armée, plaindre aux yeux des soldats son enfance opprimée, leur faire à mon exemple expier leur erreur. On verra, d'un côté, le fils d'un empereur redemandant la foi jurée à sa famille, et de Germanicus on entendra la fille. De l'autre,
envers le fils d'Énobarbus, appuyé de Sénèque et du tribun Burrus, qui tous deux de l'exil, rappelés par moi-même, partagent à mes yeux l'autorité suprême. De nos crimes communs, je veux qu'on soit instruit. On saura les chemins par où je les conduis. Pour rendre sa puissance et la vôtre odieuse, j'avouerai les rumeurs les plus injurieuses. Je confesserai tout. Exil, assassinat. Poison même. Madame, ils ne vous croiront pas. Ils sauront récuser l'injuste stratagème d'un témoin irrité qui s'accuse lui-même. Pour moi, qui le premier secondait vos desseins, qui fit même jurer l'armée entre ses mains, je ne me repens point de ce zèle sincère. Madame, c'est un fils qui succède à son père. En adoptant Néron, Claudius, par son choix de son fils et du vôtre, a confondu les droits. Rome l'a pu choisir. Ainsi, sans être injuste, elle choisit Tibère, adopté par Auguste. Et le jeune Agrippa, de son sang descendu, se vit exclu du rang vainement prétendu. Sur tant de fondements, sa puissance établie par vous-même, aujourd'hui ne peut être affaiblie. Et s'il m'écoute encore, madame, sa bonté vous en fera bientôt perdre la volonté. J'ai commencé. Je vais poursuivre mon ouvrage. Mais de quel emportement la douleur vous engage, madame? L'empereur puisse-t-il l'ignorer? Lui-même, à mes yeux, puisse-t-il se montrer? Madame, au nom des dieux, cachez votre colère. Quoi? Pour les intérêts de la sœur ou du frère, faut-il sacrifier le repos de vos jours? Contraindrez-vous César jusque dans ses amours? Quoi? Tu ne vois donc pas jusqu'où l'on me ravale, Albine? C'est à moi qu'on donne une rivale. Bientôt, si je ne romps ce funeste lien, ma place est occupée et je ne suis plus rien. Jusqu'ici, d'un vain titre Octavie honorée, inutile à la couronne était ignorée. Les grâces, les honneurs par moi seul versés, m'attiraient des mortels les vœux intéressés. Une autre de César a surpris la tendresse. Elle aura le pouvoir d'épouse et de maîtresse. Le fruit de tant de soins, la pompe des Césars, tout deviendra le prix d'un seul de ses regards. Ah, que dis-je? L'on m'évite et déjà délaissé. Je ne puis, Albine, en souffrir la pensée. Quand je devrais du ciel hâter l'arrêt fatal. Néron, l'ingrat Néron. Mais voici son rival. Nos ennemis communs ne sont pas invincibles, madame. Nos malheurs trouvent des cœurs sensibles. Vos amis et les miens, jusqu'alors si secrets, tandis que nous perdions le temps en vains regrets, animés du courroux qu'allume l'injustice, viennent de confier leur douleur à Narcisse. Néron n'est pas encore tranquille, possesseur de l'ingrate qu'il aime au mépris de ma sœur. Si vous êtes toujours sensible à son injure, on peut dans son devoir ramener le parjure. La moitié du Sénat s'intéresse pour nous. Sylla, Pison, Plotus. Que dites-vous? Sylla, Pison, Plotus, les chefs de la noblesse. Madame, je vois bien que ce discours vous blesse. Et que votre courroux, tremblant, irrésolu, craint déjà d'obtenir tout ce qu'il a voulu. Non. Vous avez trop bien établi ma disgrâce. D'aucun ami pour moi ne redoutait l'audace. Il ne m'en reste plus. Et vos soins trop prudents les ont tous écartés ou séduits dès longtemps. Seigneur,
À vos soupçons, donnez-moi de créance. Notre salut dépend de notre intelligence. J'ai promis. Il suffit. Malgré vos ennemis, je ne révoque rien de ce que j'ai promis. Le coupable Néron fuit en vain ma colère. Tôt ou tard, il faudra qu'il entende sa mère. J'essaierai tour à tour la force et la douceur. Ou moi-même, avec moi conduisant votre sœur, j'irai semer partout ma crainte et ses alarmes, et ranger tous les cœurs du parti de ses larmes. Adieu, je siégerai Néron de toutes parts. Vous, si vous m'en croyez, évitez ces regards. Ne m'as-tu point flatté d'une fausse espérance? Puis-je, sur ton récit, fonder quelque assurance? Narcisse! Oui. Mais, Seigneur, ce n'est pas dans ces lieux qu'il faut développer ce mystère à vos yeux. Sortons. Qu'attendez-vous? Ce que j'attends, Narcisse, hélas. Expliquez-vous. Si par ton artifice je pouvais revoir... Qui? J'en rougis, mais enfin d'un cœur moins agité, j'attendrai mon destin. Après tous mes discours, vous la croyez fidèle? Non. Je la crois, Narcisse. Ingrate. Criminelle. Digne de mon courroux. Mais je sens malgré moi que je ne le crois pas autant que je le dois. Dans ses égarements, mon cœur opiniâtre lui trouve des raisons, l'excuse, l'idolâtre. Je voudrais vaincre enfin mon incrédulité, je la voudrais haïr avec tranquillité. Et qui croira qu'un cœur si grand en apparence, d'une infidèle cour ennemie dès l'enfance, renonce à tant de gloire et dès le premier jour trame une perfidie inouïe à la cour. Et qui sait si l'ingrate, en sa longue retraite, la pointe de l'empereur, méditait la défaite. Trop sûr que ses yeux ne pouvaient se cacher, peut-être, elle le fuyait, pour se faire chercher. Pour exciter Néron par la gloire pénible de vaincre une fierté jusqu'alors invincible. Je ne la puis donc voir. Seigneur, en ce moment, elle reçoit les vœux de son nouvel amant. Eh bien, Narcisse, allons. Mais que vois-je? C'est elle. Oh. Dieu. À l'empereur, portons cette nouvelle. Retirez-vous, Seigneur, et fuyez un courroux que ma persévérance allume contre vous. Néron est irrité. Je me suis échappée tandis qu'à l'arrêter, sa mère est occupée. Adieu. Réservez-vous sans blesser mon amour au plaisir de me voir justifier un jour. Votre image sans cesse est présente à mon âme. Rien ne l'en peut bannir. Je vous entends, madame. Vous voulez que ma fuite assure vos désirs, que je laisse un champ libre à vos nouveaux soupirs. Sans doute, en me voyant, une pudeur secrète ne vous laisse goûter qu'une joie inquiète. Eh bien, il faut partir. Seigneur, sans m'imputer. Ah, vous deviez du moins plus longtemps discuter. Je ne murmure point qu'une amitié commune se range du parti que flatte la fortune. Que l'éclat d'un empire ait pu vous éblouir,
qu'au dépens de ma sœur, vous en vouliez jouir. Mais que de ces grandeurs, comme une autre occupée, vous m'en ayez paru si longtemps détrompé. Non, je l'avoue encore, mon cœur désespéré contre ce seul malheur n'était point préparé. J'ai vu sur ma ruine élever l'injustice. De mes persécuteurs, j'ai vu le ciel complice. Tant d'horreurs n'avaient point épuisé son courroux, madame. Il me restait d'être oublié de vous. Dans un temps plus heureux, ma juste impatience vous ferait repentir de votre défiance. Mais Néron vous menace. En ce pressant danger, Seigneur, j'ai d'autres soins que de vous affliger. Allez, rassurez-vous et cessez de vous plaindre. Néron nous écoutait et m'ordonnait de feindre. Quoi? Le cruel! Témoin de tout notre entretien, d'un visage sévère examinait le mien, prêt à faire sur vous éclater la vengeance d'un geste confident de notre intelligence. Néron nous écoutait, madame. Mais, hélas, vos yeux auraient pu feindre, ne m'abusez pas. Il pouvait me nommer l'auteur de cet outrage. L'amour est-il muet ou n'a-t-il qu'un langage? De quel trouble un regard pouvait me préserver? Il fallait me taire et vous sauver. Combien de fois, hélas, puisqu'il faut vous le dire, mon cœur de son désordre allait-il vous instruire? De combien de soupirs interrompant le cours ai-je évité vos yeux que je cherchais toujours? Quel tourment de se taire en voyant ce qu'on aime, de l'entendre gémir, de l'affliger soi-même lorsque par un regard on peut le consoler. Quels pleurs ce regard aurait-il fait couler? Oh, dans ce souvenir inquiet, troublé, je ne me sentais pas assez dissimulée. De mon front effrayé, je craignais la pâleur. Je trouvais mes regards trop pleins de ma douleur. Sans cesse, il me semblait que Néron, en colère, me venait reprocher trop de soin de vous plaire. Je craignais mon amour vainement renfermé. Enfin, j'aurais voulu n'avoir jamais aimé. Hélas, pour son bonheur, Seigneur, et pour le nôtre, il n'a que trop instruit de mon cœur et du vôtre. Allez, encore un coup, cachez-vous à ses yeux. Mon cœur plus à loisir vous éclaircira mieux. De 1000 autres secrets, j'aurai compte à vous rendre. Ah ben voilà que trop. C'est trop me faire entendre, madame. Mon bonheur, mon crime, vos bontés. Et savez-vous pour moi tout ce que vous quittez? Quand pourrais-je à vos pieds expier ce reproche? Est-ce que faites-vous? Votre rival s'approche. Prince, continuez des transports si charmants. Je conçois vos bontés par ces remerciements, madame. À vos genoux, je viens de le surprendre. Mais il aurait aussi quelques grâces à me rendre. Ce lieu le favorise, et je vous y retiens pour lui faciliter de si doux entretiens. Je puis mettre à ses pieds ma douleur ou ma joie, partout où sa bonté consent que je la vois. Et l'aspect de ces lieux où vous la retenez n'a rien dont mes regards doivent être étonnés. Et que vous montre-t-il qui ne vous avertisse qu'il faut qu'on me respecte et que l'on m'obéisse? Ils ne nous ont pas vus l'un et l'autre élevés, moi pour vous obéir et vous pour me braver. Et ne se doutez pas, lorsqu'ils nous virent naître, qu'un jour Domitius me dut parler en maître. Ainsi, par le destin, nos vœux sont traversés. J'obéissais alors. Et vous obéissez. Si
Si vous n'avez appris à vous laisser conduire, vous êtes jeune encore, et l'on peut vous instruire. Et qui m'en instruira? Tout l'Empire à la fois. Rome. Rome met-elle au nombre de vos droits tout ce qu'a de cruel l'injustice et la force? Les empoisonnements, le rapt et le divorce? Rome ne porte point ses regards curieux jusque dans des secrets que je cache à ses yeux. Imitez son respect. On sait ce qu'elle en pense. Elle se tait, du moins. Imitez son silence. Ainsi Néron commence à ne se plus forcer. Néron, de vos discours, commence à se lasser. Chacun devait bénir le bonheur de son règne. Heureux ou malheureux, il suffit qu'on me craigne. Je connais mal Junie. Ou de tels